Цифра экономики наци программипе килӗшӳллӗн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Паян специалистсем икӗ районта ӗҫлеҫҫӗ. Муркаш тата Етӗрне районӗсенчи ҫыхӑну тытӑмӗсене йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑ шкулсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерме май парӗ. Ҫак ӗҫсене фельдшерпа акушер пушар пункчӗсенче те йӗркелӗҫ. Пӗлтӗр ҫеҫ 90 объект интернетлӑ пулнӑ. Кӑҫал 48 объект патне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫыхӑну ҫитнӗ.